Por favor, estúdialo. Te enamores. Si no, el café, la invitación al café no. Voy a cambiar. Me voy a arreglar. ¿Cómo va ahí? ¿Cómo?